Al escuchar el tono, por favor grabe su mensaje. Hey, baby. Estaba llamando para hablar contigo, aunque sea 15 minutitos antes de irme. Pero me parece que estás durmiendo algo. So, I love you so much. I'm gonna miss you, baby. White noise. Bye. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo tú estás? Me dicen que vas por ahí regalando besos. En cambio yo me encuentro muy bien. Un poco sentido, pero ya mismo acaba el proceso. Bueno, a mí me dicen que ya no eres la misma, que tu mentalidad cambió cuando decidiste apartarte de mí, que tu carita de ángel y tu inocencia se la llevó el viento, que ahora te pasas cambiando de amores todo el tiempo. Pero me levanto todas las noches porque escucho tu voz que me dice, que me dice, que me dice, Mañana salgo para Londres y pues nada, no puedo dar mucho tiempo porque pero nada, sabes que yo te amo con todo mi corazón y te extraño. Love you, baby. La persona con la que intenta comunicarse no acepta llamadas en este momento. Al escuchar el tono, por favor grabe su mensaje. hola, ¿qué tal? ¿Cómo tú estás? Me dicen que vas por ahí regalando besos. En cambio yo me encuentro muy bien. Un poco sentido, pero todo parte del proceso. Y es que me duele más cuando llamabas y decías, y todavía tengo tu dulce voz que me dice al oído. Te amo. White noise, Dianel. No, los emperadores. Y es aquí mis sentimientos en los cuales yo me desvelo, unos que son permanentes y otros que son temporeros. Por culpa de la ignorancia en el amor se desconfía. Yo sé que cometí errores, disculpa, fue mala mía. Sé que todavía me hace falta más hombría, pero en esta situación no todo fue culpa mía. ¿No te acuerdas que de frente te decía que te quería y que el Señor de mí se apiade porque te quiero todavía? Final del mensaje. Para volver a escuchar este mensaje, se guardará el mensaje durante 7 días. 7 días. 7